Saluton mi caro amico kiel fartas. Saluton a todo mi caro amico la ĉiuj vespere mi kaj mia instruisto la hispana lingvo mi caro amico mi lerni kaj ĝi tie la viro kaj virinoj lernas la hispana lingvo. Ĉu vi povas la japana lingvo mi caro amico? La hispana lingvo estas tre plej grava en la mundo mi caro amico. La angla, la usono, Eŭropo, turka, Brazilo, multaj da popoloj en la mundo povas oralas la hispana lingvo. Ankaŭ mi iomete parolas la hispana lingvo, sed mi tre ŝatas lerni ĝin, mia kara amiko. Multaj da lingvoj en la mundo, ekzemple la araban, rusan, turkan, japanan kaj Chinon, Japanan, multaj la lingvoj en la mundo, mia kara amiko. Nun mi volas praktiki iomete la hispana lingvo kun mia instruisto estas li povas parolas la multa da lingvo la mundo, la anglan, acehan, brazilo kaj la hispana lingvo. Ankaŭ mia instruisto venu al la Panama, mia amigo. Dankon, mia amigo. Nun mi volas praktiki. Hola amigo, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú cómo estás? Bien, muy bien. ¿Cómo se llama usted? Me llamo Ramírez. ¿Y tú cómo te llamas? Me llamo Musafir Ramadani. ¿De dónde es? Soy de aquí, ¿sabes? De ahí. ¿Y tú? Sí, ¿Y tú? soy Ulekaring, la calle Lamru, amigo. Kiom da lingvo vi parolas la hispana lingvo? Hispana Info, que la verdad que estoy muy feliz de verte ahora. Sí, Está bien. porque para mí esto es fácil, ¿verdad? Sí, de Brasil. Sí, pero inglés difícil, ¿verdad? Sí. Sí, inglés, Jepun, y Japan, y árabe, sí, muy mal, Muy fácil. Muy fácil. Muy fácil. Sí. Muchas gracias, amigo. Dan con mi amigo por fin mi filmo mi amigo y estas la tre inteligente, legenda la instruisto mi amigo estas mine povas trofas la viro kunlin GT mia urbo Aceh mi amigo. Kai dan con por film mi filmo kai ne forgesos suscribos mia kanalon mi amigo. Gis la video. Gis.